rok jotono phungkaham tei okra chakra cherai khonai norok jotono no khakam yafaro hingke ang saimia an channel tamungui thangka an channel date dangui thangka saimia an channel khulukmani to balokjak no haifano ang samung khaijaya do hingke ang samung khaimani ke 1 bosor kaka 1 year wngkha do hingke angke agio khe ani motamoti views rok kai tongo do aprut ang puila sia haifano ang buino nai buini YouTube rok naine search khai nai no ang srungine ang srungmani ta angke puila o angke to norok yang nari yang nugnai puila o angka ni video bahai ke views phai tong 1k hai ke ba 10k 9k 4k omai ke pura ne yang norok nugui tong hana ai ni video omai ke phai tong ai views phaio angke tabuk angke tamjani ngi thanga saimalia hotat cha na views bari o na subscribe bari o kuno tunang pala malia saimila tamjani thanga angke tabu ani subscribe ani tabu subscribe choli tongo uskango ang afruo jomani kani astoso 30 hokjak angke 830 ni se tabuk 3 jona komi thangka angke 3 jona komi thangai ne 27 ni 27 ke mia o angke tai khoroksa bari ukha norok nari yang nukhonani channel o mani tabu angke 828 asani subscribe tongo angke tai romdi 1000 complete ngani tai 172 rok nai 172 tai asuk nangani hai angke 1000 complete ngai angke norok no ang sawan nai di puila YT studio nai di yang kuna nungnai agi fruo uskango ani watch time 3000 kaka do tai 1000 bagai complete ngani hingke views to pura sokjak angke sudu subscribe by watch time simi complete ngiyaku hingke ang maje o ang samung khaijaya video upload khaijaya kisa gap ngui tongo do hingke samung rok paile ako yang tongo ba hingke tabuk hingke tamongkha ang video jesukmano kaham dari jesukman berai ning jesukmano phunuk di haipan chani tamjani ka views phailia jore phaiga hingke tungbusungnai 5 6 7 jore thangke 30 40 aboni upor kaya gasuk baile bahai kingnai ba hingke norok no naidi phunukgana ang kaisa obo ani channel no naidi YT nang obo screenshot narakjak 2 step tai complete ma khainai sao angke tang chongkha 2 step bolte tai complete khaijaknai no watch time by ekeba 1000 complete abo subscribe ta omo duita nangmai nan chong tam khe naidi yang tola bo nugui tongkhana norok yang tola dige nugui tongkhana grow continue hini je abo mane unlock thanga po hinadi ang ta asuk lekha pora bo sijaya hai buino srungui khaime ba asuk mui abono rano na kardi ang sia hingke jodi bukhangke yang kuna nai nugui tongnai tai duita step complete hingke chani abo complete ngai po hingke tamongkhang video dawo yang hingke buino nai nungmani short video rok dawi bo channel no montage khaimano haini khnabo do hingke ang long video daya kare short start khaika short dakha pura hingke short dai bahai no jore sakha ke 800 700 500 100 amtimang si views kuno din 1k se kayaku mane o ani channel je date dang thangka han abudan nang sami apron ching je damani tang apron ching short video ba views kaya long video ba views kaya haike tam khainai norong no sainai si dolok ang o channel no yakari sinai na tam khainai hingke ang o channel khulukmani hingke to 3 bosor kakha do 3 bosor kaphono 2 bosor pakang samung 2 bosor pakang samung khaijiga 1 bosor thare bosor ni simise ang mane video upload khainani start khayo mane shuru khayo ta hingke tabugani te kisani bagai te 172 ni bagai ani 1000 complete ngiako hingke montage ngan bo tabo kesai tongkha hani bagai jara sinai rok kisa please comment khai sagradi tam khaina nang hingke an channel tamo tai mane guru ungli ada video rok bufur viral langsinai agi te viral langjak no pura ang saimono norok yang nai di kesama ai nugui tonghana pura agini video ki views kai tongo ke tabuk hingke mo haingi thanga hingke abono tamongkha ang kono pala malia video bara se khaina musunglia upload bo khaina musunglia hingke buini nukmani ta ani sai subscribe kom rok
রমদি 240 হাইকে বা 300 500 বরংনি সে এমন কে তাবো ভিউজ কাহাম কাহাম মানি দंगो বিবসিয়া 4 ঘন্টা বাই 5 ঘন্টা বাই সে বরংনি বুসুক ভিডিও রক মানে ভিউজ কাইথাং সাইদমান 13k 10k 9k baksa baksa 20k rok sogoi thango borong ke bahai ke asuk views kaitam ani ke bahai ke tamung agi puila to ungo tabuk se haing thango kunu pala malaya sai malaya hangke abano jara sinai gana rok tong hake kisa hel khaike khub jamani nge ang tamni bagai vlog kaham ke norno phunu ya berai phunu ya mala ani views phalia ani channel tamjan thanga ang sai male hain pai nang khaimi ang tongha tabuk tini oro chin korbugo tongo norok saimang khana abo ang binar thanai tini thanai ni khakai tongo thangkena rok nungnai sani jamatia hanai norok abo brok facebook o reels khayo phani hai khaine norok joto nukhana bono nediang channel ang bini no rinai gangke biborok bai tini ang malaina hini khakai tongo bongnok jaga to saimia haipano buyano sawo korbugo muti muti jaga hanai ke to thangnai gana ta bahai no ke amsung dolok ekdom tension nangjak monajak asuk channel no ubui kosto khaine asuk ubu khai phaimani ta pojonta hiking ya mane ubuya ta hain bagai ang tamjana haingi tongkha ke please hain bagai no ano kisa support khaibedi sabsaban video rok nai tong kisa comment khai sagra dihani bo jaga kisa bolungi tongkha ke tai bo tongo bo time mo upload khainai bo time mo public khainai video ta amuk bang saimia ke YT bo thangai naikha buisamani mote ke anga ke jodi channel grow ungya khorok ba montas ungya khorok ke channel chikondok ke horni 6ta ni simi 9ta porjonto borok video dakhe chanai haini ke afur bo dai naikha omo time bo dai naikha ungliya phungni time bo dakha ungya dibon time bo dakha ungya saimalia tamjane kha angke chongkha ya kare sirnai hinai na ke haipano ani palok ke sawo aya taya kharkudi tesa samung khainai gara din sawo ke tabuk anaro tabuk update phaijak YouTube algorithm brok ketal update di tongo ke tabuk anaro kaisa phaika tamo channel promote hunine kaisa video ni tolabo phaika option ahi to phaya do tabuk phaika ke abo tabuk khaijaya ko abo ma khainai ke ang to ringya khainani khub chesta khaina kang ringya ta ke ma sapana anu sanai bu krian gana kringno bu kriba ke abon pore ke tabuk te kaisa phabi uka invite ji tamjani calculation tamjani ang asu samia abo kaisa phapila angkha do abo ke jehetu ani channel group khainani bagai ani hai channel tai buni mane nini friend opangka nini subscriber angkha bini channel nini kisa mane kusu kajakta bini channel no nini channel by link khai thepai marnai abo hongka ke binorni audience bo nini video no nungnai nini bini video bo bini channel no bo nini audience nungnai hingke subscribe mane bangai thangnai ta binar bo nini oro follow khai mane subscribe bangnai ar ni bo anar ni bo binar thangnai ke mohai ke bangnai ke aba hai khai dihini bo kaisa tabuk update phaijak hingke abo bang khaina ri hingke tabuk tamo duita update phai tongani YouTube bo hingke abono tini sarigo naigrana bahai malai de mana korbugo thanai tongo hingke titam sanai asuk buihai porashuna siani himaba murkho himaba haikino koiko ngata te tang khainani odek modego adang madang go nge tabang bu jodi ani subscribe 50 rok 100 rok hingka ang bu yakari rekhamu tamni male asto so sogoi tongi kya tikisani bagai sani 1000 complete nani hingke ba yakanani adang madang hitongkha hingka abono please no lok tam khaina nang kisa comment khai sagadi jara sinai rok apsungta hingke tini thangnai ang sani jomati hanai borok malai nai norok no phunukano hingke jotono no phungkaham asungno hambai।